Wedi dod I Fai Jackson I nofio, neu fel dwi'n hashtago ar Instagram oifad, fel dwi'n galw fe, I nofio dŵr o'r. Nes I ddechrau tua 6 mlynedd yn ôl. Hwn falle yw un o'r traethau gorau I ddod I nofio, gan bod e mor gysgodlyd. Mae'n ddigon o gysgod. A pan mae'r llanw mewn, mae rai bod yn ofalus achos pan mae'r llanw mas, dyw e ddim yn bleserus iawn, mae'n llawn mwd. Ond pan mae'r llanw mewn, mae'n le perffaith I nofio. Wow. Amser I perffaith. Ers I fi ddechrau gwneud hwn tua 6 mlynedd yn ôl, pan o'n i'n dod yma bryd hynny, ambell un falle nawr yn y gyman yn nofio hefyd. Falle pan oedd mwy o donau, os oedd e bach yn fwy rough, oedd ambell un yn surfo falle. Mae llwyth o bobl yn gwneud hyn fan hyn, mae'n mor boblogaidd. Lawr y traff, gan I weld yr haul yn codi draw yn y dwyrain fyna. Mae'n edrych yn o'r, ynddo e, a mae e'n o'r, ond cael y ger I gyd sydd yn bwysig. Cot fawr, dwym, dim byd rhy gymleth I wneud lan, dim lasses, dim creuau, dim bwtwmau na dim byd cymleth I wisgo. Achos pan mae'n dod mas, mae nwylo yn mynd I fod yn eitha o'r, a mae jyst twli popeth arno, a bant fi'n o'r car I dwymo lan. OK. Foment yngedfennol. Bod e'n heilog, wy'n addo, mae e'n o'r yma. Mae'r air tua 1 neu 2 grad Celsius, a mae'r môr, fel o'n i'n gweud, tua 8. OK, bant â ni. Ie, mae'n anodd I esbonio beth yn gwmws yw'r wefr o nofio dŵr o'r, ond wy'n credu, really, yn y bôn, bod e'n rhywbeth greddfol, bron yn primal, os ydy, achos pan ti'n meddwl am, maen nhw'n sôn am fight or flight, pan ti'n meddwl am just cyn I ti fynd mewn, bod fi wedi gwneud hyn am 6 mlynedd nawr, neu fwy, mae dal y teimlad bach na o ofon cyn mynd mewn, mae'r adrenalin yn cipo mewn. So, mae'n rhywbeth, fel mae'n gweud, greddfol yn hwnna, bod ti'n goffo goresgyn yr ofn na. A wedyn ni ti'n mynd mewn, ac wrth gwrs ti dal yn fyw, ti wedi goroesi, ti wedi goresgyn yr ofn, ac ti'n dod mas a mae'r dopamine hyfryd yma yn llifo trwy dy gorff di, a ti'n teimlo mwy yn fyw na bydde ti yn neud unrhyw beth falle. Ac wrth gwrs mae hwnna'n nid just unwaith nawr o gyda man fel os ti'n neud bungee jump neu rhywbeth, mae'n bob dydd os ti'n moyn e, mae'n hyfryd, mae'n ddim a ti jyst yn mynd mewn na. Ac wrth gwrs pan ti mewn na, ti yn nghanol natur, yn peth mwyaf naturiol, jyst bod yn y dŵr. Ti'n cael bach o marfer corff, ti'n teimlo'n iach o achos na, mae'n jyst y teimlad ysbrydol bron o bod o fod yn y dŵr yn rhywbeth allai'n rili esbonio, ond rhywbeth sydd yn just rhoi rhywbeth o reset I fi, ac yn eitha hanfodol i'n ddwrnod I. A nawr, taclu'n gloi. Cyn I fi oeri'n iawn. Oh, god. Fi siarad ar. Wrth gwrs, be mae lot o bobl dyddiau yma yn ffindo, a fi hefyd yn ffindo am nofio dŵr o'r, yw pa mor dda mae at y iechyd meddwl di. So, be bynnag sy'n digwydd, be bynnag I fi sydd bod yn digwydd yn yn wythnos I o ran stres, neu jyst o ran yn emosiynol, os dwi bach yn isiel neu beth bynnag, mae bod yn y dŵr yma a'r teimlad ar ôl ni yn hwb enfawr, dwi'n ffindo yn iechyd meddwl I. A mae hwn yn ffix cloi iawn o ymarfer corff, ond o ran iechyd meddwl yn ddyddiol, jyst I gael y reset yna bob dydd, I gael y cysylltiad yna gyda natur, I fod yn yr awyr agored, ac I gael y teimlad yna o ddod dros yr ofn yma, ac I deimlo yn fwy hyderus fel person. Mae'n wych. Fi'n synnu bod dim mwy yma heddi, ond I siarad gyda'r hen boi yna, ac e ddim yn deall pan bod dim mwy yma. O'n i'n dod i'r bari ambell waith pan ni'n byw yn Gaerdydd, wrth gwrs, fel mae pawb, ond des I nabod y bari yn fwy na dim, wrth gwrs, trwy wneud Gavin and Stacey. A des I nabod pobl, mae hefyd, dyn ni'n dod lawr a cael coffi gyda Marco ar y ffrant fyna, ac
Just dod, wrth gwrs mae pobl yn dechrau nabod ti yn y bari, ac mae'n naturiol i fi i ddod ma nawr, ond hefyd mwy na dim, mae'r bai yma mor berffaith i nofio yno. Allai'n disgrifio pwy mor berffaith yma, ti jyst yn gallu bron a bod wneud lengths draw ar hyd y bai pan mae'r llan o mewn, a mae'n dimlad hyfryd. Pwy all ddadle bod e'n le mor hyfryd gyda'r haul yn codi fan yn y dwy rai yna. Ie, mae awyrgylch gret yma, rhywbeth special iawn.